Puite. Nihin ni Laitlang pumpi in ralhrang kan donak ah hin atu lio ah a linsami Falam siseh, cun kanmah zong siseh nichiar te i kah peng kan si. Mindat lei ah siseh, mihi kong tete hi update tuah awk ṭha te a um a si ahcun makhakha na thiam tawk in van kan tuah law ti kha ka van in sawm. Mindat le Falam thuhla hi rel ding ka thei lo. Ka theimi cu Mindat ah van nih nazi cu cu za bom a thlak. Ralhrang nih inn cu vek an khang. Meisa an duah. Falam ah Helicopter in Kawl ralhrang voi cu tizat an thlak. Vanzam nih voi cu nazi cumizah cumizah bom a thlak timi pawl hlei lo cu rel ding ka thei lo. Ia ti le khakha cu cooperation NAS Lichong yan ka koi pawl kha ka join the tikah khakha cu ka thei. Cuti lo ah cu anmah kapanak update hi thei ding a um lo. Nain hmapu le hliamtuar an rak phur pawl kha cu kanmah ram kan gate pawl paltlang loin a feh thei lo. Khakha cu kan rak hmu. Sut le tla kan thei ve lo ti kha si ṭheh ko. Kan thei lo ti kha si ṭheh ko. Cun he CB in a rak zaam i kan hnen lut radil pawl an um. Aa iang si le tla. Phuaisi pakhat ihsin pakhat i khat i ṭhawn awk cu a ṭha lo. Nan duh ngaingai nan suak si le CNA ah va lut u. Cu le ka lo bawm ding ti kha si ko. Thil dang hi thei ding a um riai lo. Himi pakhat ah cu CC nih CB kan tluk lo. Kan tluk lo nasa. Tarin lungchung hmuh an nei tuk. Aw, voi li maw helicopter in Falam ah ralkap a thlak. Khatla Tarin ah le Yanglo ah a ṭulmi information kan lak khawmnak ti kan thei. Min cu ti lo ah cu Falam ah nazi cuzah cuzah jet fighter cumi nih bom a thlak. Mindat ah bom a thlak ti kha cu anmah nen tarin siloin Lichawng Yan kakuai nak pawl ihsin kha cat loin ka zoh ringring. Cu ti lo an update hi rel ding ka thei bak lo. Tarin lungchung hmuh pai ah cu kan tluk lo nasa. An rel dan ah thi le hliam hi An tam ve nasa a bang. Yakkhah tipa nih a rak rel ṭheomi Vakok Seli nih a relmi a hmaan le cu 70 leng an thi a ti. Khavek ah tla an mi ta su an sungkhat tla siseh anmah nih tla an RIP ti vek le iang iang maw An iang lo ah a dum in tuah ti vek a um bak lo. Cu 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 rel hri la mi 15 20 hrawng hman thi sela. Khakha an mi ta su nen an sungkhar nen ah a nan fapa cu mi kha mi kha cu na ah ramhrang ah nunnak a liam tiin an mi ta su nen ah an sim lo ruangah maw? Sim cu sisehla an sungkhar le nih cu an resiannak thu kha cu an tar ko ding ka zum. Khamaw thei si lo. Cu ruangah hi tluk i tarin lungchung hmuh an nei theidan ah thi le hliam hi an ralkap le sungkhar pawl hnenah pakhat hmanh thawng an thanh lo si ding ti kha kei cu ka zumnak si. I zianghman rel ding ka nei bak lo. Ralkap cuzat an thlak thei le cu an thok zik thlang ah ka ruat. Falam kapanak hi a thok ngaingai zik thlang ah ka ruat. Ralkap cu zat nih kha khan sit an tuah lo ding, ṭanpian thu sit an tuah tengteng ding. Cu ruangah a thok zik thlang lawng si tiah kei cu ka ruat dan si. Minral lam thu la sinsin cu ka hnen in a hlan ui tuk tikah ka thei thei lo. Cucu thuman si. Ka lungawi. E cun Pu Thawng nih mitu relmi ZRA cu iang ruangah vok i dawi iang lo veng nan tuah lo ti le ZRA Eastern Command nih kanmah naivai ah sakhan an nei lo. Mobile team vekin an vak rero mi si. Cu hla sela cu a dawi i dawi rero ti tla khami iang lo ruangah an feh theinak ding an pek theinak ding hrawng ah kham tum i lam ambush tuah tum ruang i dawi rero mi kan si. Ram an cuan cin tikah kan mih thei hrih lo. Voi khat khat cu an luat lo ni cu a um ko ding. 20 hrawng an si nunau panga an hei tel bet lai. Khakha an um dan si. ZRA Eastern Command pawl an si.